Yawng hpe a lu ahkying ten rai ga ngu shawng nnan shakram mayu hku re law. KBC USA a magam dat langai rai nga ai, kabu gara shiga hte sasana magam dat kaw na, woi awn lit la galaw nga ding yang rai nga ai, gang hkau mu na nsen hte Karai Kasang a mungga ningli kahkai lam hta shang lawm lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn re law, bai na shatsam ya ai, shang ang ai magam gun ni hpe mung chyeju dum ai lam ndai kaw na tsun mayu hku re law. Ndai hkying ten hta Karai Kasang a mungga hte wenyi n-gun gaw rau sha jawm la lu na matu, ngai hku na hkyen lajang da ai mungga ga baw gaw, hkuhkau kanawn mazum lam hpe tsawra manu shadan ai Karai Kasang ngu ai mungga ga baw hta wenyi n-gun gaw jawm la ga ngu ga saw mayu nngai law. Hkuhkau kanawn mazum lam ngu hpe anhte ni myit dat yu shaloi, mungga hpe madat hkam la nga ai tsawra hpunau wa, dai ni Karai Kasang hpan da ai dusat dumyeng mahkra hta mung, hkuhkau kanawn mazum lam shi shara hte shi nga ai hpe anhte mu lu ga ai. Dai hta na, Karai Kasang hpan da ai yawng hta shinggyim masha gaw grau manu dan nga ai. Shinggyim masha gaw hkuhkau kanawn mazum lam n nga n mai re mung rai nga ai. Bai na, Karai Kasang hpan da ai shinggyim masha a hkuhkau kanawn mazum lam gaw laga hte laklai shai nga ai. Hkuhkau kanawn mazum lam ngu hpe anhte myit dum dat yu shaloi, tsawra ai hpunau wa, na a jinghku jingyu, shing n rai, nang hte seng ai manaw manang, kanu kawa, kahpu kanau langai ngai, na a makau na mungkan ga kaw na gundoi mat wa ai ni anhte kaw nga na ga ai. Anhte prat hta ning re hpunau ni hpe kalang lang anhte ni n dum shani myit dum nna, anhte ni marit myit bri pru ai ten ni anhte nga na ga ai. Bai nna, anhte kalang lang tinang a htum nta hte tsan gang ai kaga shara de du mat wa ai hkying ten hta, manaw manang ni hte tsan gang mat wa ai hkying ten hta, shanhte ni hpe anhte ni myit dum chye ga ai. Shanhte a lam hpe myit dum nna, anhte garen ai ten ni, marit myit bri pru ai ten ni, anhte kaw nga chye ga ai. Ataw, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan tawn da ai hta, ning re ai lam anhte hpe hpa majaw jaw da a ta? Anhte hpe kanawn mazum ai lam a majaw, Karai Kasang gaw ning re ai hkam sha lam hpe jaw da ai i? Ndai lam hpe anhte myit yu dat yu shaloi, Chyum mungga hta anhte matu mahtai kaja jaw da nga hpe mu lu ga re law. Ningpawt Ninghpang daw kaba 1 kaji 26 hta Karai Kasang gaw shi hkum shi ga shaga hpe mu lu ai. Shawng nnan Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan na ai hkying hta n hpan shi ai shaloi, shi hkum shi ga shaga hpe ndai gaw asan sha mu lu ai. Ningpawt Ninghpang 1 kaji 26 ndai hta Karai Kasang gaw kaning nga shaga da a ta? Anhte gaw anhte hte hkrang sumla hte anhte hte nsam bung ai shinggyim masha hpan ga nga, Karai Kasang gaw shi hkum shi ga shaga. Naw, Karai Kasang gaw shi hkum shi ga shaga hta anhte gaw ngu ai ga si hpe lang da ai. Ndai gaw, anhte gaw ngu ai ndai kadai ni rai ta nga yang gaw, Kawa, Kasha, Chyoi Pra rai, Chyoi Pra Wenyi masum rai timung, langai rai nga ai Karai Kasang gaw, shi hkum shi nan kanawn mazum ai Karai Kasang re ai hpe mu lu re law. Karai Kasang gaw dai majaw shi hkum hte shi hkrang bum sumla hpe hpan ai shaloi, shi a kaw nga shingni kanawn mazum lam hpe gaw, shinggyim masha hpe du wa hpe mu lu ai. Dai majaw Adam hpe hpan ai shaloi Karai Kasang gaw yaw shada na gaw, Karai Kasang hte Adam shan lahkawng yan a kanawn mazum hkuhkau lam nga na matu Karai Kasang gaw yaw shada na hpan da hpe mu lu ga re law. Ningpawt Ninghpang daw kaba 2 kaji 18 hta yu dat yu shaloi, Karai Kasang gaw Adam hpe shawng hpan da nna, Adam shi hkrai nga garen taw nga hpe mu wa shaloi gaw, Karai Kasang myit n pyaw ai. Dai majaw Karai Kasang gaw Adam hpe hpan tawn da nna, shi hkum shi kalang bai ga shaga ai. Dai gaw, Ningpawt Ninghpang daw kaba 2 kaji 18 hta hti dat yu shaloi, kaning nga a ta nga, lasha gaw shi hkrai shi nga nga na n mai ai. Shi hte ram ai ningrum ningtau shi a matu ngai galaw na we ai, nga na tsun tawn da ai hpe mu lu hku re law. Tsawra ai hpunau wa, dai ni Karai Kasang gaw Adam hpe hpan tawn da ai shaloi, shi hte Karai Kasang a lapran na hkuhkau lam langai hpe sha n shangut da ai. Adam hte shi hte shi a lapran na kanawn mazum na matu, shi a matu kaga laksan Ewa hpe bai hpan tawn da ya hpe mu lu hku re law. Dai majaw, Ningpawt Ninghpang daw kaba 3 dum mat wa shaloi, laklai langai gaw hpa hpe wa mu lu ta? Shi hpan da na, shi hte kanawn mazum na matu yaw shada da ai Adam yan Ewa gaw, Karai Kasang hte hkuhkau kanawn mazum nang hten mat wa hpe mu lu ai. Dai gaw, hpa majaw ta nga, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai, sun kang na namsi hkum sha yaw nga hpe, shanghkawng sha kau dat ai shani kaw nna, Karai Kasang hte daw hkam mat wa ai. Shawng nnan, shinggyim masha Adam yan Ewa gaw yubak mara hta hkrat sum mat wa ai shaloi, Karai Kasang gaw shanhkawng hpe nambat langai lang ga shaga ai hpe, Ningpawt Ninghpang daw kaba 3 kaji 9 kaw mu lu hku re. Karai Kasang shawng nnan ga shaga ai shaloi gaw, kaning nga shaga a ta? Anhte kamsham nga Karai Kasang gaw, nga yawng dang hta mahkra hpe hpan da ai, mahkra hpe mu lu ai, mahkra hpe tau chye tawn lu Karai Kasang re. Ya ndai gaw, Adam yan Ewa mara shut dat ai hte Karai Kasang gaw shi mahkra shi tau hkrau chye tawn da ai. Adam yan Ewa namsi sha shut kau nna, shan lahkawng yubak hpe madum let, shan lahkawng hpan da hkrum ai re hpe dum wa shaloi, shan lahkawng gaw sun a shinggan de sa hprawng makoi taw hpe mu lu hku re. Ndai shaloi, Karai Kasang gaw nambat langai lang, yubak mara hta hkrat sum mat ai shinggyim masha, Adam yan Ewa hpe ga shaga shaloi, shi gara hku shaga a ta? Ningpawt Ninghpang daw kaba 3 kaji 9 hta mu lu ai. Nambat langai shi ga shaga gaw, ga san hte hpang ai. Dai gaw hpa baw kaning nga rai ta, ngai, Adam e, Adam e, nang kanang rai nga n ta, nga Karai Kasang gaw ga san ai san ai hpe mu lu hku re law. Ataw, hpa majaw Karai Kasang gaw mahkra hpe chye da ai re wa, Adam yan Ewa namsi sha shut kau nna, hprawng makoi taw re hpe shi chye nga ai wa, Adam, nang shut taw sai, nang nye ga madat myit dai, lagawn pru wa u, nang makoi taw nga na pru wa u, hpa majaw Karai Kasang n tsun a ta? Karai Kasang gaw, hpa majaw Adam e, nang kanang rai nga n ta ngu ga san san a ta? Ndai gaw myit yu sha, langai gaw, Karai Kasang gaw Adam yan Ewa hte shi a lapran na hkuhkau kanawn mazum nang hpe grai manu shadan ai hpe mu lu ai. Dai majaw shi gaw tsawra myit hte shan lahkawng hpe ga san san ai hpe mu lu ai. Shan a mara hpe n di madun ai hpe mu lu hku re. Ngu nna Ningpawt Ninghpang daw kaba 4 du mat wa shaloi gaw, Adam yan Ewa a kasha, Kain yan Abela, Karai Kasang a man e hkungga nawng ya shaloi, kahpu rai nga Kain a hkungga hpe Karai Kasang n hkap la kau dat ai. Dai shaloi, Kain gaw masin pawt nna kanau rai nga Abela hpe sat kau hkrup sai. Chyum mungga hta shawng nnan masha sat ai bungli hpe shan lahkawng kahpu rai nga ai Kain gaw tawt lai sai hpe mu lu hku re law. Ndai gaw Kain gaw kanau hpe sat kau dat ai hte Karai Kasang mung shi mahkra hpe tau hkrau chye da nga ninglen, Karai Kasang gaw Kain hpe ga shaga ai shaloi, Ningpawt Ninghpang daw kaba 4 kaji 9 hta asan sha mu lu ai. Hpa majaw Karai Kasang gaw, Kain e, nang na kanau Abela hpe hpa rai sat kau n ta, nga na n tsun a ta? Ndai gaw, Karai Kasang gaw, Ningpawt Ninghpang daw kaba 4 kaji 9 hta, Kain hpe ga shaga shaloi, nambat langai ga shaga shaloi, Kain e, Kain e, na nnau Abela kanang rai nga ta, nga na ga san san ai hpe mu lu ai. Ndai kaw na, myit yu hpa langai gaw, Karai Kasang gaw hpa majaw ndai gaw ga san san a ta, nga yang, Karai Kasang gaw, Kain yan Abela shan lahkawng a lapran na hkuhkau kanawn mazum na relationship hpe Karai Kasang gaw manu shadan da hpe mu lu ai. Dai majaw, Ningpawt Ninghpang laika hta mu lu ai lam hta gaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan da hta nambat langai gaw, Karai Kasang hte shinggyim masha a lapran na personal relationship nga na matu yaw shada hpe mu lu ai. Lahkawng gaw, shinggyim masha shada hta kanawn mazum na lam hpe Karai Kasang yaw shada na hpan tawn da hpe mu lu hku re. Dai majaw, Abraham, Isak, Yaku, Yawsep ni a prat mahkra hta mung, ndai lam lahkawng hta a matu na Chyum laika ting matut dingyang shinggyim labau byin pru wa hpe mu lu ai hku re. Pru mat wa laika daw kaba 20 kaw du wa shaloi, Mawshe a laktak ten hta, Karai Kasang gaw shawng nnan Israela amyu sha ni hpe ga shaka jaw ai hpe mu lu ai. Ndai gaw tara kanu 10 Karai Kasang jaw hpang sai hpe mu lu ai. Karai Kasang jaw ai tara kanu 10 hta hpa baw ni lawm a ta nga, nambat langai gaw, Karai Kasang gaw hpan lahkawng hpe hpa mu lu ai. Tara kanu 10 langai kaw na mali du hkra hta hpa baw lam hpe tsun tawn da a ta nga, tara kanu 10 kaw na langai du hkra, mali du hkra gaw, Karai Kasang gaw anhte langai dinghkrai a hte shi a lapran na personal relationship, tinggyeng hkuhkau lam hpe Karai Kasang madung nna tsun tawn da hpe mu lu ai. Dai hta, nambat langai hta hpa baw tsun tawn da a ta? Ngai hta lai na kaga Karai Kasang shi hpe hkum ku e, nga tsun ai. Lahkawng hta gaw hpa baw lam tsun tawn da a ta nga, sumsing lamu a ntsa, mungkan ga a npu, namuk dara, npu hpungtang kata na, hpa arung arai hpe mung hkum shadaw hkum law hkum ku e, nga tsun ai. Masum hta gaw, nye a mying ningsang hpe hkaman lila hkum gang e, nga tsun ai. Mali hta gaw, laban nhtoi hpe shayoi shapra u, nga tsun ai. Ndai mali hte mahkra gaw, anhte langai dinghkrai galaw ra na magam bungli, Karai Kasang hpe hkungga lara ra hte, shi a hte anhte lapran na hkuhkau lam hpe, kanawn mazum lam hpe hkan sa na matu Karai Kasang lam madun da ai hpe mu lu ai. Ngu na 5 kaw na 10 du hkra du gaw, hpa baw hpe mu lu ai ta nga yang gaw, anhte shada da lapran na hkuhkau lam hpe Karai Kasang shadum sharin da ai hpe mu lu ai. 5 hta gaw, nu yang wa hpe hkungga lara di u nga, masha hkum sat, masha rai hkum lagu, masha htingbu wa lam n teng n man ai sakse hkum hkam, htingbu wa madu jan hpe rap marit ai lam hkum lawm, htingbu wa arung arai hpe rap marit ai lam hkum lawm, htawng 10 du hkra gaw, ndai lam mahkra gaw, anhte shada da lapran na hkuhkau lam hpe Karai Kasang gaw madung tawn nna sharin da ya hpe mu lu hku re law. Ngu nna, ga shaka ningnan ten hta Madu Yesu a ten ladaw hta mung, Hparishe ni gaw Madu Yesu hpe ga san san ai. Mahte laika daw kaba 22, kaji 36 na 40 du hkra yu dat yu shaloi, ndai gaw Hparishe ni, Zealot ni, Madu Yesu hpe ga san san ai hpe mu lu ai. Shanhte ga san san ai gaw hpa baw ta nga, Madu e, dai jep ai tara mahkra hta kaba dik ai gaw hpa baw rai nga ta nga, shanhte Madu Yesu hpe san ai hpe mu lu hku re. Dai gaw Madu Yesu tsun ai gaw hpa baw rai ta nga, hpan lahkawng hpe sha tsun ai. Langai gaw, dai Madu na Yehowa Karai Kasang hpe na a myit masin mahkra hte, na a myit mang mahkra hte, na a myit kraw lawang mahkra hte nang tsawra lu na rai nga ndai, nga gaw kaba dik htum re. Ndai lam gaw, Karai Kasang hte anhte a langai dinghkrai lapran na personal relationship, dinghkrai hkuhkau kanawn mazum lam hpe tsun shadum da hpe mu lu hku re law. Ngu na lahkawng hta gaw, hpa baw hpe mu lu ta nga, na a htingbu wa hpe na hkum hte maren tsawra nga u. Ndai lam gaw hpa baw de seng a ta? Anhte shada da a lapran na hkuhkau kanawn mazum lam hpe Madu Yesu wa madi madun tawn da ai hpe mu lu hku re law. Mungga hpe madat hkam la nga ai tsawra hpunau wa, dai ni shinggyim masha ngu ai anhte sa ta ai shaloi, hkuhkau kanawn mazum lam ngu gaw grai ahkyak ai hta, Karai Kasang a yaw shada la ai lam gaw, anhte Hkristan ni hkan sa ra na lam npawt madung gaw ndai lahkawng re hpe mu lu hku re. Rai yang, matut nna, pru ma wa, Ningpawt Ninghpang daw kaba 4 kaw anhte myit dat yu shaloi gaw, Ningpawt Ninghpang daw kaba 4 kaw na mabyin hta Kain gaw Abela kanau hpe sat kau ai shaloi, shan lahkawng gaw n sat kau shi yang, Karai Kasang a man e wan nap hkungga nawng ya hpe mu lu ai. Karai Kasang man e wan nap hkungga nawng ai lachyum gaw, Karai Kasang e htinglu htinglai ai, Karai Kasang hte mahku mara kanawn mazum ai lam rai nga ai. Dai ngut ai hpang, kahpu rai nga ai Kain gaw kanau Abela hpe sai shapraw nna sat ai hpe mu lu ai. Ga shaka ningnan ten hta mung, Hparishe ni gaw tara hpe grai hkan sa ai. Rai timung, Hparishe ni gaw masha hpe sai Kain zawn sai shapraw nna sat ai lam n nga rai timung, masha a prat maku daw hkra, masha langai hpe jasat kau hte bung ai. Dai majaw, Hparishe ni gaw, tara hpe chye ai ni gaw, tara hpe hkan sa shakut ai, Karai Kasang a lam tsun shakut nna, matsan mayan gaidung gaida jahkrai n mai, manggang kap ai, mawhpyi ni ngut nna shawa num ni hpe shanhte kanawn mazum na ahkang n jaw ma ai. Shanhte shanhte hpe shinggan, shinggyim masha a uhpung hpawng a shinggan de tawn kau ma ai. Madu Yesu bai yu sa wa yaw shada lam gaw, daw hkam masai, anhte shinggyim masha hte shi a lapran na hkuhkau lam hpe bai shangang shakang na matu hte, anhte shinggyim masha shada da lapran na hkuhkau kanawn mazum lam hpe matut nna sa shangang shakang na matu, anhte hpe hkye hkrang la lam jaw ya na matu, Madu Yesu bai du sa wa re hpe mu lu hku re. Dai majaw, Mahte laika daw kaba 23 kaji 23 hta, Madu Yesu gaw Hparishe ni hpe tsun sharin shaga ai hta, hpa baw tsun na ta nga, nanhte gaw dingye lu nga myit dai. Nanhte chyawm me gaw, shingtawn pan, pan soi, hpakgi dum, ning re hkan na pyi naw, htam shi alu hta shinggyin la nga ninglen, dai hta grau nna ahkyak ai, tsawra matsan dum ai lam hpe nanhte lai kau da myit dai, nga Madu Yesu daru sharin ai hpe mu lu ai. Matut nna, Mahte laika daw kaba 23 kaji 27 hta mung, Madu Yesu gaw Hparishe ni hpe tsun anyap jaw ai hta, hpa baw ning lawm ma ta nga yang, nanhte gaw luphraw hte bung nga myit dai, nga. Dai ni lup ngu hpe yu dat yu shaloi, ntsa lam sa tsawm da ai, lup ahpraw rai tsawm ai, rai timung, kata hte manam ai, manu ndan ai, n rut n ra ni sha rawng ai. Dai majaw Madu Yesu gaw Hparishe ni, grit nyem taw nga ai shinggyim masha ni hpe shanhte makau grup yin na hpunau ni hpe, shanhte hkum hte maren n lu tsawra ai majaw, Madu Yesu ndai gaw daru sharin ai hpe mu lu hku re law. Ngu nna, Madu Yesu gaw hpang jahtum shi sape ni hpe shaga jahpawng da nna, shi a mai kaja lam hpe myit dum nga lu na matu, shana lusha poi hpe shi woi galaw ai. Dai ni anhte kamsham sai hpunau ni, grau na anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni mung, shata mi hta kalang galoi mung galaw nga poi daw anhte ni sha nga ga ai. Ndai hta Madu Yesu gaw, shi hte anhte a lapran na hkuhkau kanawn mazum lam hpe galoi mung malap na matu hte, shi gaw shinggyim masha tai nme, mungkan ga ntsa sasana magam bungli galaw shaloi, matsan mayan garen gari shinggyim masha ni masha n sawn la sai, grit nem nga ai hpunau ni hte kanawn mazum ai lam hta, shi a sape ni hpe shi daw jau ai lam, shi a sape ni hpe lagaw kashin ya ai lam, ning re ni hpe anhte Hkristan ni myit dum na matu, anhte hpe shi hte anhte lapran na hkuhkau lam, anhte shada da na lapran na hkuhkau lam hpe shangang shakang na matu, Madu Yesu gaw anhte hpe kumla madun tawn da nna, anhte hpe galoi mung a galaw nga na matu, shi hte hkuhkau lam galoi hpe galoi mung myit dum let shangang kang na matu, anhte hpe shi a sape ni hpe matsun maroi da shana lusha poi hpe anhte galaw nga tingnyang rai nga ga ai. Dai majaw, anhte kamsham sai ni hta ra ahkyak dage gaw, Hkristan tai ai ra ahkyak dage npawt gaw, hpa re ta nga yang gaw, hkuhkau kanawn mazum lam re, relationship re. Hpa majaw ta nga yang gaw, ndai relationship hkuhkau kanawn mazum lam gaw, Karai Kasang hte hkuhkau kanawn mazum ai lam, anhte langai dinghkrai hte Karai Kasang lapran na personal relationship, anhte shada da lapran na hkuhkau lam, ndai lahkawng gaw, anhte Hkristan asak hkrung hkawhkwa lam a matu, npawt ru madung re hpe mu lu hku re law. Chyum mungga hta anhte hpe asi si na matu law law tsun tawn da ai. Dai ni hpun langai asi si lu na matu, ru bungli n galaw mat jang, dai hpun gaw tu nga timung si mat ai hpe mu lu na re. Dai ni anhte Hkristan ni asi si lu na matu, hkrung nga na matu, wenyi n-gun lu hta hkrung nga na matu, nambat langai, Karai Kasang hte anhte lapran na hkuhkau kanawn mazum lam hpe anhte gaw gap shakut ra nga ga ai. Lahkawng hta gaw, anhte shada da lapran na kanawn mazum lam hpe shagren ra nga ga ai. Madu Yesu tsun ai lam mahkra hta mung, kaba dik ai tara lahkawng hta mung, tara kanu 10 hta mung, hpa majaw, Karai Kasang hpe hte anhte lapran na hkuhkau lam hpe shawng shangang shakang ra a ta? Dai hpe shawng tsun a ta? Tara kanu 10 hta mung, 1 kaw na 4 hpe shawng tsun ai. Karai Kasang hte anhte a personal relationship hpe shawng tsun ai. Lahkawng hta she anhte shada da lapran na hkuhkau lam hpe tsun ai. Hpa majaw ta? Karai Kasang gaw anhte hpan da hkrum ai gawng kya shinggyim masha ni re hpe shi chye ai. Shi hte anhte lapran na hkuhkau kanawn mazum lam n hkrak jang, anhte shada da lapran na hkuhkau kanawn mazum lam n mai byin na re hpe Karai Kasang chye ai. Dai majaw, tara kanu 10 hta mung, 1 kaw na 4, shi hte anhte lapran na personal relationship hpe shi shawng tsun ai. Ngu nna, 5 kaw na 10, anhte shada da lapran na hpe tsun ai. Madu Yesu tsun na wa hta mung, dai Madu na Karai Kasang Yehowa hpe, na a myit karaw lawang mahkra hte, na myit mang mahkra hte, na myit masin mahkra hte nang tsawra lu nga ndai, nga dai shawng tsun ai. Ngut ai hpang she, na htingbu wa hpe na hkum hte maren tsawra nga lu na rai ndai nga hpe shi tsun ai. Dai majaw, hpang jahtum hku na, Yawhan laika daw kaba 13, kaji 34 hte 35 hpe hti nna hpungdim dat na nngai. Nanhte shada da tsawra nga mu, ngu nna, tara ningnan ngai nanhte hpe jaw da made ai. Ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte mung shada da tsawra nga na rai myit dai. Shing rai, nanhte shada da tsawra myit rawng nga myit dai rai yang gaw, nanhte nye a sape ni rai nga myit dai gaw, masha yawng mayawng chye lu na mara ai, ngu mu ai. Mungga hpe madat hkam la nga ai hpunau wa, tsawra ai Wunpawng myu sha ni yawng, anhte shada da tsawra nga ga, anhte shada da tsawra nga let, Karai Kasang hte anhte lapran na kanawn mazum hkuhkau lam hpe anhte gaw gap shakut ga, anhte shada da lapran na hkuhkau kanawn mazum tsawra lam hpe anhte ni gaw gap shakut ga. Shing rai yang, Yawhan laika daw kaba 13 kaji 34 na 35 hta rawng ai hte maren, masha amyu ni anhte hpe yu nna, Madu Yesu a sape ni re hpe chye la na ma ai. Dai majaw, nambat langai, Karai Kasang hte anhte lapran na hkuhkau lam hpe shagrak ga, lahkawng, anhte lapran na hkuhkau lam hpe shagrak ga, ngu mungga hpe ndai hte tsun let hpungdim dat ai hku re, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.